Dumelang metswallenyana, tsatsing lena re tlo tla re bueletsa medumo le ts. Ha re mameleng ka hloko he re the ditsebe tsa rona. Sepheo sa thupello ya kajeno ke ho re ruta ho bala medumo, mme re ithute ho e tswaka, re bale mantswe le dipolelo tse felletseng. Re tlo tla re bueletsa modumo le modumo ts, jwalo ka hlama le tsoma. Modumo o tswakile le l, jwalo ka hlama le hloname. Hlompho o hloname hobane papa e hlama. Hlompho o lahlehile hlatheng ya hlotse. Hana re ne re etsa modumo mang? Modumo e leng h le l. Jwale re tlo sheba modumo ts. Modumo ts o tswakile modumo t le s. Jwalo ka tsoma le tsela. Tseleng o tsoma tsela e yang tsatseng. Modumo ts. Dibata di tsoma dinyamatsana. Thupelo ya rona e fella hakana he metswallenyana. Ho fihlella re bonana nakong e tlang metswallenyana, ha re tshwaraneng marangrang a dikgokahano. Bye bye.